Gvrayí kv̀mpùng nvng cing dø kadø shø̀n yà ngà wa rì Gvray svng a mòngkà gà. Nøngmaq dø welòng mòngkà kèní dvtøpshì dø mòngkà kèní wa kv̀mpùng tvrà sharø cv̀nshì. Vlí màe kàngí dikà shø̀n mvyǿng we nø nøngmaq shvgùng mò gà nø mvyù mvyù í tiq v́mpà ràngtúng í tiq v́mpà á mì gá shà we gà í yà ngì mvyù í nø cǿngcit gwaq dá í shvlé nv̀mkè í shvlé kàngmaq lvpat nø tiqní gø mvrú ngì. Yàng, ngàí gø chø̀mnv́ng kí lvjàng dvngà. Ngàí gø lvjàng. Haro gø sai kilo zi tiqpó nà vtà màmà we. Tiqpè tong pwà nǿng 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 ràì we mìtó mò. Wa, í mà, pwà nǿng dvlà. Map dø map rà we nø we kà wa dá rà. We, íe wa mò. Yabè la gumsum shà wa shì pà lò, lvga nø gumsum shì dø we vnø shà we. Wa. Wújà, kadø ló jà. Lú dèy mò, lú dèy mò. Wújà, kadø ló dèy yú yà. Namaq pungmaq ló pàshí úshì jòr má gòó, gím gvcøp wé wa. Íe wàngé, mèmaq àng nø règa rø shv́mshé wa rvnuq mò dang lò. Dø màwá yv́ng. Wedø í nà pv̀n í rv̀m í nà bǿshì pà wàì ló. Tungya, ngà dèkøng ngà màrì, kadø dvbang. Mvrà, mvrà, tønch, kanø lutshì daq we nø. Wepè la, kawà nønge yaragaq. Kagø mòe. Ha! Nà yà nù mò, fóngrì zí daqshà. Kafú chv̀ng wà dø. Ha. Kapà ba. Dai ko i, nà ning sa mvnyø ning yà, yà pvn i ma mi. Ò, wē pvn e, wē pvn, tø̀mí mí tiq a pvn, wē pvn e. Wa, í mà, pvngwà nǿng dvlà. Al. Dvshá dvré ló pvngwà nǿng dvlà nø. Dèyaq nø svma svmbye bye, tvlú wáshì. Svmbye bye a, wegí dèyaq kálv́m laq gø mì. Dvdvá. Ngàí lo. Sak yv̀ngzì tiqlòng shá ngòe mèlá nò. E, shibidi í we vlàò mò sak yv̀ngzì nø. Shibidi nø we íe. Kala. Shaqlè yalè lè gàrø shv́mshì wa èwà shì dv́ngí. Gèmà lè dóshì nì. Røshì bǿshà ló, vlv́ng sè wa dóshì we íe. Màrè svng gø shø̀m shvkǿmshì í dá íe. Vmsùng nø svng dvpvt nø shvla we nø, inìgø namaq nø shvni paqzí cv̄nshì nøng we rvt rvt, namaq nøngmaq dvpvt nø màshvlae.